Tere tulemassa minun videolainkuttele. Minun nimi on Jan ja mulle meiltivät matemaatikkaosuudet. Se ylesanne, mitä mä teille nyt näytetä tahan, on minun jaoks väga erilise tähtsusega, sellepärast, et see on üks esimesi ülesandeid, mida ma üldse oma enda matemaatikavõistlustelt mäletan. See oli kunagi põhikoolis ja tollal ma seda ülesannet ära lahendada ei osanud. Te võite proovida, kas te olete targemad. Ülesanne kõneleb ühest kaugest saareriigist, kus elas üks kuningas. No, joonistame siia ühe kuningakrooni. Ja selles saareriigis olid mingisugused linnad. Ma joonistan neid linna niimoodi täpikestena siia platsi peal. Ja kuningas tahab oma alamatele teha linnade vahele lennuliint. Ja kui kahe linna vahele lennuliin, ma siis tõmban siis üks joone, on siis mingisuguste linnade vahel lennuliinid. Ja kuningal on selliseid lennuliine planeerides kaks eesmärki. Kaks tingimust, mis ta tahab, et oleksid täidetud. Esimene tingimus on see, et iga linn on otse ühendatud ülimalt kolme teise linnaga. Ma kirjutan selle siia kohe ülesse ka. Iga linn on otseühenduses ülimalt kolme teise linnaga. Ja kolme teise linnaga. Nii, see on esimene tingimus. Ja teine tingimus, mille kuningas oma lennuliini planeerijatele andis, oli see, et igast linnast peab saama igasse teise ülimalt ühe ümberistumisega. Igast linnast saab igasse teise ülimalt ühe ümberistumisega. Nii. Seega siis kas otse või ühe ümberistumisega. Ja ülesande küsimus on, mitu linna võib selles riigis maksimaalselt olla. Noh, ma olen siis ülimalt olla saanud. Nii. Ja on kogu ülesande püstitus. Pange siis selle koha peal pidada natukseks ajaks seisma ja proovige mõtiskleda, kui palju linnu selles riigis olla saab. Ja mõne hetke pärast tuleme tagasi ja vaatame selle ülesande lahendust. Nii, ma loodan, et te olete nüüd lõbusalt natukene aega joonistanud täpikesi ja joonekesi paperi peale ja olete mingisuguse tulemuse kätte saanud. No, hakkame siis seda asja otsast harutama. No, mingisugune linn loodetavasti riigis ikka on. No, üks, võtame siis ühe linna. Ja esimene tingimus ütleb meile, et see linn saab olla otse ühenduses ülimalt kolme teise linnaga. No, joonistame siis siia veel need 13 linna ka. Nii, hästi. Ja need linnad omakorda võivad igaüks olla ühenduses kolme teise linnaga. Aga nüüd paneme tähele, et kui me hakkame nüüd siia alla veel järgmist kihti linna joonistama, ma ei või seda linna enam kolme alumise linnaga kokku tõmmata, sest üks ühendus tal juba on, eks ju. Seega edasi saab see linn olla ühendatud kuni kahe linnaga, see linn saab olla ühendatud kuni kahe linnaga ja see linn saab lisaks veel olla ühendatud kuni kahe linnaga. Ja tähtis on tähele panna, et rohkem linna olla ei saa. Sellepärast, et sellest linnast, mille me aluks joonistasime, peab olema võimalik igasse teise saada ülimalt ühe ümberistumisega. Otse on võimalik saada kolme linna ja ühe ümberistumisega veel kuude linna. Võib juhtuda, et mõnes neist lindadest peab kokku langema. Võib juhtuda, et näiteks see linn peab kokku langema selle linnaga, aga selle hul peaks neid linnu juba vähem olema. Rohkem linnu riigis kindlasti olla ei saa, kui see 10. Sest rohkem linnu vastavad nendele tingimustele ei ole võimalik pildi peale joonistada.
Seega me oleme kätte saanud mingisuguse ülemise piiri, millest rohkem neid linna olla ei saa. Ja nüüd on küsimus, kas täpselt 10 linna saab olla. Ja ma arvan, et selle koha peal võiks jälle teha väikese pausi ja te võiksite jälle proovida joonistada täpikesi ja joonekesi, et mõelda välja, kas 10 linna on kuidagi moodi võimalik otsib väga paljutada. No, tere tulemast siis tagasi. Ma loodan, et teil on vahepeal lõbus olnud ja et te olete lahenduse suutnud välja mõelda. Vastus on siis see, et tõepoolest on võimalik organiseerida need lennureisid ja joonistame siis need ühe võimaliku lahendusega siia tahvli peale. Nii. Ma joonistan siis siia niimoodi 10 linna. Niimoodi päris suurelt. Nii, ja mõistan siia teised 5 veel sisse. Nii, ja nüüd ma ühendan need linnad niimoodi, et need välimised linnad ma ühendan mööda niisugust tsüklit. Sisemised linnad ma ühendan mööda niisugust tsüklit. Ja siis ühendame veel sisemised ja välimised tipud ka oma vahel ära. Nii. Ja nüüd te võite kontrollida, et see pilt vastab ülesande tingimustele. Noh, kõigepealt on selge, et igast linnast läheb täpselt 3 teed. Noh, ja proovime siis mõelda, miks igast linnast saab igasse teise ülimalt ühe ümber istumisega. Noh, võtame näiteks selle linna. Noh, otse saab neisse kolme. Siis nendesse kahte saab ümber istumisega läbi selle linna. Nendesse kahte saab ümber istumisega läbi selle linna, eks ju? Ja nendesse kahte saab ümber istumisega läbi selle linna. Nii. No, need välimised viis linna on kõik tegelikult täpselt samas rollis siin riigis. Proovime näiteks mõne sisemise tipu puhul ka. Vaatame siit. Otse saab siia, siia ja siia. Ja ühe ümber istumisega saab siis siia ja siia. Siis siia ja siia. Ning selle viimase linna kaudu saab siia ja siia. Ongi kõik linnad kaetud. Võib olla, et te saite mingisuguse teistsuguse pildi. Mis selle ülesande juures on huvitav, on see, et sellel on tegelikult põhimõtteliselt ainult üks lahendus. Nii et kui joonistasite ka mingisuguse teistsuguse pildi kuidagi moodi, siis sellest pildist on võimalik neid punkte nihutades saada täpselt see samasugune pilt tagasi, ükskõik milline see teie teine õige lahendus ka joonistan. Ma joonistan siia ühe teise õige lahenduse veel. Ja siis veendume, et need on tegelikult üks ja see sama pilt. No, mul on, nüüd ma joonistan välimistsüklisse 6 tippu, siia sisse joonistan 3 tippu ja keskele veel ühe. Ongi kokku 3 plus 6 plus 1 on siis 10. Sisemise ühendan niimoodi. Välimise tõmba on siis mööda suurt tsüklit. Ja nüüd ühendame siis kavalol moel ära veel need linnad. Siis ühendame ära need linnad ja siis ühendame ära need linnad. Nii. Jälle on näha, et igast linnast läheb täpselt 3 lennuliini välja. Ma ja vaatame näiteks selle tipu puhul. Otse saab siis siia, siia ja siia. Ühe ümberistumisega saab siit siia ja siia, siis selle kaudu saab siia ja siia ning selle kaudu saab siia ja siia. Nii, ongi kõik linnad kaetud. Ja samamoodi võite siis kontrollida teiste linnade jaoks. No, ootame selle jaoks näiteks. Otse saab siia ja siia ja siia. Ühe ümberistumisega saab siis siia, siia. Siia, siia ja siia ja siia. Nii. Nii et kõikide tipude jaoks on võimalik siis niimoodi läbi vaadata. Ja veendume siis nüüd, et need kaks linna, noh, jõukest lennuliinide ühenduse skeemi on põhimõtteliselt saanud. Teeme seda niimoodi, et tähistame siin tipud ära
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja nüüd kirjutame ka siia rinnade juurde numbrid 1-10, niimoodi, et need linnad, mis on siis siin pildi peal ühenduses, oleksid ka siin pildi peal ühenduses ja need, mis on siin ühendamata, oleksid siin ühendamata. No hakkame siis kõdagi moodi kirjutama. No kirjutame siia 1. Üks peab olema ühenduses 2, 5 ja 6. No kirjutame siia 2, siia 5, siia 6. 2 peab olema ühenduses 3 ja 7. No kirjutame siis siia 3, siia 7. Nii. 3 ja 3st 5 saab ümberistumisega neljandas. Seega siia võib kirjutama 4. 5 ja 7 vahel saab reisida ümberistumisega kümnendas. Seega siia ma kirjutan 10. 3 ja 6 vahel saab reisida ümberistumisega kaheksandas. Seega siia ma kirjutan 8. Nii, no järjed võite kontrollida. No näiteks, kas 8 ja 10 vahel on? Siin on. Ühendus, kas siin on? Jah, on. 5 ja 10 vahel siin on? Kas siin on? Jah, on. No, oi, mis on see keskmine? Mingisugune puudu. Keskmine on see, kust saab 4, 6 ja 7 sellega ühenduses. Milline see siis on? See on siis 4, 6 ja 7 ühendus number 9. Ops, nii et siin on 9 ühendus 4, 6 ja 7. Siin ka 4, 6 ja 7. No, siin siis 4 ühenduses 3, 5 ja 9. Siin 4 ühenduses 3, 5 ja 9. Siin ühenduses 7, 2, 9 ja 10. Siin 7 ühenduses 2, 9 ja 10. Ja samamoodi, kui te olete ise mingisuguse teistsuguse lahenduse leidnud, siis võite harjutusülesandeks vaadata, kas tuli teil samasugune või tulnud. Kui tulete õigesti lahendanud, siis peab tulema. Sellist pilti, kus meil on mingisugused tipud ja nende vahel on veetud servad, nimetatakse pildjuhul graafiks. Ja see konkreetne graaf, see 10 tipuga, seda graafi nimetatakse teda uurinud matemaatikuks Peterseni graafiks. Ja sellel graafil on huinikate kaupa huvitavaid omadusi, aga sellest mõni teine kord. Aitäh teile kuulemast! Kohtumiseni järgmises videos!